Рацаразинаг фӕндӕгты хыгъды цы объекттӕ ис, уыдон фылдӕр кӕнынц. Адӕмон фронты проект йӕ тыхы бацыд 2017 азы. Активисттӕ ӕппынӕдзух рабӕрӕг кӕнынц цауд фӕндӕгтӕ ӕмӕ сӕ сӕрмагонд картӕмӕ ӕмӕ сӕ сӕрмагонд картӕмӕ бахӕссынц. Сӕ хъус дарынц ног цалцӕггонд фӕндӕгтӕм дӕр. Ныр дӕр радон хатт сбӕлвырд кодтой базилинаг объектты уавӕр. Сӕ фиппаинӕгтӕ Адӕмон фронты уӕнгтӕ радзырдтой ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕйӕн. Инӕлар Черняховскийы номыл уынджы цӕрджытӕ сӕ фӕндаджы уавӕрӕй уынгӕджы сты, къуыппытӕ, дзыхъхъытӕ ӕмӕ цъымараты сӕрты хизыныл бафӕлладысты. Ацы уынджы фӕндаг сцалцӕг кодтой 10 азы размӕ. Ныртӕккӕ заууатмӕ рцыд. Цӕрджытӕ хи хъарутӕй архайынц фӕндагмӕ зилыныл. Стырдӕр дзыхъхъыты агуыридуртӕ равӕрдтой. Къӕвдабон дӕ сыхагмӕ ӕнӕрезинӕ цырыхъхъытӕй нӕ бауайдзынӕ, зӕгъгӕ, зӕгъынц цӕрджытӕ. Адӕмон фронты уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, объект рацаразинаг фӕндӕгты хыгъдмӕ 3 азы размӕ бахастой. Сколько мы занимаемся проектом «Карта убитых дорог», столько времени нам известно о состоянии улицы Черняховского. Вроде бы небольшая по протяженности улица, и вот такие ямы на ней. Латают, латают, и не могут просто один раз капитально сделать дорогу уже, привести ее в норматив. Калоты Зауырбеджы номыл уынджы фӕндаг дӕр кӕд ӕмпъузгӕ арӕх кӕнынц, уӕддӕр йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Фӕндаггӕттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ курынц, цӕмӕй йӕ бындуронӕй рацаразой. Ӕмпъузынц ӕй, ӕрыппарынц ыл, ӕмпъуз, ӕмпъызт дӕр ма куыд ӕмпъызт вӕййы, афтӕ куы кӕниккой, уӕд хорз. Фӕлӕ йӕ нӕ ралыг кӕнынц, нӕ йӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Мӕнӕ уын ӕй уалдзӕджы скӕндзысты мӕ та иу уалдзӕг ацӕуы, иннӕ уалдзӕг ацӕуы. Йӕ иу 10 азы афтӕ у ацы фӕндаг. Ацы районы та ис ӕртӕ социалон объекты, скъола, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ поликлиникӕ. Кусджыты тигъ кӕй хонынц, уым хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц. Дзыхъхъыты иувӕрсты ацӕуыныл архайгӕйӕ фистӕгцӕуджыты хаймӕ рахизынц. Уый та ӕдас нӕу. Переулок Рабочий относится, в общем-то, к небольшим по протяженности и по ширине улицам Владикавказа, но в то же время имеет важное социальное значение. Здесь расположены социально значимые объекты. Это, например, вот рядом детская поликлиника номер 3, недалеко четвертая гимназия, здесь же детский сад и так далее. Здесь есть, конечно, уличное движение определенное, здесь ходят и взрослые, и дети, и в то же время мы видим, что улица находится явно не в нормативном состоянии, то есть здесь множество ям, причем довольно серьезных ям. Вот мы были свидетелями, как машины с трудом преодолевали эти препятствия, рискуя фактически распрощаться с ходовой. Республикӕйы рацаразинаг фӕндӕгты хыгъды ӕдӕппӕтӕй ис 262 фӕндаджы уадздзаджы, сӕ иумӕйаг дӕргъ у 170 километры. 95 объекты дзы бындуронӕй рацарӕзтой, 16 та хайгай сцалцӕг кодтой. Ныридӕгӕн ма базилинаг сты 116 фӕндаджы. Самые кричащие участки, мы передаем о них сведения в соответствующие органы власти. Вот, в частности, если говорить о Владикавказе, это АМС города, муниципалитет. И, конечно, мы добиваемся, чтобы в кратчайшие сроки они были отремонтированы. Цӕрджыты курдиӕттӕ бахастой фӕндӕгты цалцӕджы 2021 азы пъланмӕ. Хӕстӕгдӕр 2 азы Адӕмон фронты проекты хыгъдӕй сцалцӕг кӕндзысты 45 объекты. Аразинаг фӕндаг фӕнысан кӕнын алкӕй бон дӕр у. Уый тыххӕй хъӕуы проекты сӕрмагонд фарс Дороги ОНФ-мӕ бахизын интернеты, объекты уавӕры тыххӕй бӕлвырд ныффыссын ӕмӕ йӕм къам бафтауын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.